عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah gurubor tamam murubbi ólor dua loi, aró zedún gurubor mazé añár boyan foóñser, añí gún onorálla dua gorór, onorá dua loi añí aram así. Onorá beggún aram asó buli acá gorír. Allah tabarak wa taala onorá beggúnoré aram rakíballa hás gorí dua gorír. Aijja onorár sámne uggwá ayat telawot goijjí, ayat yían mazé Allah formadde, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Tuáñra sual goró ahale elom ókkolottún, "إن كنتم لا تعلمون", tuáñra zodi masail no zano de óile. Te kessú báiyain masala sual gorér, aró kessú masala sual no goillé hoibar asé. Toi onorár sámne de kessú masail, kurbanir mutaallek, akikar mutaallek kessú masail boyan goríbolla buli házir óiyi. Foila cúrur mazé zaiyóre januar ókkolor umoror mutaallek, januar ókkolor umor hoddúr ówa foribó de, híyanor mutaallek Mishkat awwalor mazé hádis aiccé de, januar zodi íba sóol óde óile 1 bosór óon foribó. Sóol óile 1 bosór óon foribó. Akika goillé yó goró, kurbani goillé yó goró, sóol óde óile íba bosór fura foribó. Ótfane diya, ar sóolor mazé óile akika óile yó ek bák dit faribá de, kurbani óile yó ekzone ek bák gorit faribó de. Sóolor mazé akika yó kurbani yó diniya miyai no faribó. Kiyá íba ek barat óit fare de, ek barattún aró bec ói no fare, yíanolla. Ekkán masala. Dui lombor masala óilde goru, muc, uñth. Goru, muc óde óile inor mazé bosór óilde 2 bosór. Goru de mucor mazé boc ówa foribó de 2 bosór. Goru de mucor mazé boc ówa foribó de 2 bosór. Yar fore zaiyóre goru de mucor mazé borat óit faribó de cáttán. Cát borat óit faribó, cátto maincé uggwá goru yáto uggwá muc loiyóre kurbani gorit faribó. Cát borat gorit faribó. Ar honikka zodi háilla gañi ezzone goijjum hoilé yó ezzone gorit faribó, éilla duizon miyaiyóre gorit faribó, éilla tinzon miyaiyóre ki gorit faribó, kurbani gorit faribó. Ótfane diya, ettolla yián ekkán masala. Yar fore zaiyóre tin lombor masala óilde, hoilla januar kurbani gorón beci afzol. Yíanor mutaallek Fatawaye Mahmudiya, jildor lombor 26, sofá nombor 255 mazé lekédde, toi ziyán hádisor duara sabit, toi yían óilde kiyán hoilé, hóde sobse beci afzol óilde kurbani gorár mazé zaiyóre sóol, sóol endilla dumba. Sóol edde dumba kurbani gorón beci ki afzol. Zibár mazé ekzone gorit fare, ek hissá ariya. Íba gorón afzol, kintu ekkán corot asé, yían óilde kiyán hoilé, kimotor etebare zaiyóre cát borat gorédde maincé uwá goru mucor mazé uwá yáttun aró hoto hom nuwá foribó. Dóro uggwá maincé cát borator mazé borat gorér, íbattún thiañ foredde ek borator mazé Bangla thiañ 10,000 thiañ. Toi añí sóol uggwá loilam de 8,000 thiañ di kurbani goillám. Ettolla añár íba afzol noóibo. Kiyá añár íba hom thiañ óibo, hétolla. Toi zibá ekzone háillaga goríbo, íba sóol óile yó ók, dumba óile yó ók, íba afzol óibo, hoóñtte íbar damó bec ówa foribó. Hoddúr bec ówa foribó de? Ói ze cáitzon maincé cát borator mazé gorédde uwá, goru uggwár mazé uwá, hóde endilla ówa foribó. Ítara ekzon 10,000 thiañ dóri foredde óile yó tuñí sóol kiniba diba 10,000 thiañ. Eén óile tuñí ekzon gaa gorédde íba afzol beci óibo. Ótfane hotá yá. Yar fore zaiyóre, ói, ki hoóde, doóñra de gai goru, hér bútore, ki hoóde, ziín niki doóñra goru asé, ín afzol. Amotto doóñra gorur mazé morot fuain goru, morot fuain gorur bútore amotto ziín niki háñci goru asé, háñci goru beci, beci behétor, beci afzol. Kiyottún aró? Ó doóñra goruttún aró. Gai goruttún aró, ene doóñra goru afzol, amotto doóñra goruttún aró háñci goru ki beci afzol, beci behétor. Hotá óiye niya, ei tore hísafe añára Faille háilla age ki gorí félaiyum, uggúa sóol loiyóre torutaza saiyóre goríyum, bicí afzol óibo. Sát borator mazé gólanottún aró, kintu sóol loar dam ki ówa foribó? Sát boratot gólile, sát hissá guru mucámma goríle zedún thiañ hóros, hédun thiañ hóros de éilla ówa foribó, afzol óite, buijjó né, noóile noóibo. Ar hás gorí sóol góranor mazé bicí behétor de kiyólla hoilé, sát borat gorí de maincór sát zonor sát dhoilla niyot óit fare. Kintu sóol uggúa nize baze goré de óile, háilla age nize goré de óile, íbar mazé nizor niyot, añí Allaré razi goríbolla gorí de. Hétolla yían sóiyi ói zaibói, tuáñr kurbani sóiyi óibo de, yían mazé cúba no tákibo. Sát zonor borator mazé goré de óile, kessú maincé zodi háibar erada gorí ere kurbani goré de óile, e surotor mazé ere ki, tará só zonor uddúa kurbani kobul noóibo hoiyó, sóiyi noóibo hoiyó, buijjó né hotá, e hísafe. Ar zodi sát borator mazé gola foré de óileyo, golit faribó, kintu manúic bála sai ere ówa no foribó, beggúnor niyot Allaré razi goríbolla gorí de niyot yían ówa no foribó. Ótfa ene diya. Yían óilde hondilla januar gorón afzol, yíanor mutallek masala. Zaiyóre hon hon januar loi kurbani gorí no faribó de, hon hon januar loi kurbani gorí no faribó de, yían zanile, ecere januar kurbani gorí faribó de hondilla hín buzít faribán. Fole cúrur mazé zaiyóre Fotowai Muhammadiya jild nombor 26, sofá nombor 282 mazé lekédde, hóde guruttú cíng no táke hódde, cíng no tákar tin surot. Ek surot óilde cíng asóle mar fettót óibar dara cíng no uçé de. Gaa baré giyé goi, 2 bosór fura giyé goi, guru uggúa cíng no uçé. Ótfat fainiya, hóde íbar loi kurbani gorón jayes. Arek surot óilde cíng uiththé, cíng báñgi giyé goi eddúkottún. Tin borat gorí dui borat báñgi giyé goi, ek borat asé. Hóde íbar loi kurbani gorón jayes. Arek kisím óilde ebbere gujjattú hári giyé goi, cíng fuththíl, honó uggúa guru loi leha maijjé de ere, lara diyé de ere, kuare cíng gujjattú ki giyé goi, sáf gorí gujjattú hári giyé goi. Héen óile íbar loi kurbani gorón ki nái? Jayes nái. Ede hulasa cíng no tákar mazé tin surot. Ek kisím óilde mar fettót óiye de dara cíng nái. Ar mar fettót ói baade dara 2 bosór fura giyé goi, cíng no uçé, guru barúla baré giyé goi. Kurbani gorón jayes óibo januar íbar óiye. Dui lombor mazé cíng báñgi, dui borat gorí ek borat báñgile báñgi, tin borat gorí dui borat báñgile báñgi, kintu gujjattú kuare hári no zagói, íbar loi kurbani gorón jayes. Tin lombor mazé kurbani gorón jayes nái, zibá kuare gujjattú cíng hári giyé goi, íbar loi kurbani gorón ki nái? Jayes nái. Etolla yían óilde cíngor mutallek. Yar fore zaiyóre arekkán masala óilde, guru ók, moic ók, zibá kurbani gorí diya, íba zodi leng óiye de óile, íba loi kurbani gorí faribó ki no faribó? Óde leng óiye de óile, théng ziyán leng asé híyano aró de tinnán asé, hín loi bóddiyóre íba solit fare. Leng kintu théng sairówán bóddiyóre solit fare. Ziyór mazé zoba goríbo, íbare zoba beddúr zait fare. E surotor mazé hóde íba loi kurbani gorón jayes. Ar zodi íba eddúr leng óiye goi de, íba áñriyóre ziyór mazé íbare zoba goríbo, híyan mazé zai no fare. Ótfat fainiya diya, e ottór mazé hé januar íbar loiyóre kurbani gorón ki no óibo, jayes no óibo. Yar fore zaiyóre, misisor mazé arekkán masala óilde, goru uggúattún han bilkúl nái. Nái mani han haçi félai diyé, gujjattú honikka haçi félai diyé. Óde e surotor mazé han zodi tin borat gorí dui borat no táke de óile, hé januar íbar loi kurbani gorón jayes no óibo. Ar zodi han asé, hanoré ene uzu gorí ere dui hissá gorí siri félaiye, han asé, hanoré ene sijjé de, e surotor mazé kurbani gorón ki óibo? Jayes óibo. Tin lombor masala óilde, misisor mazé goru uggúattún dat ki óiye goi, báñgi goi. Gujjattú sáf gorí hári giyé goi. Ótfat fainiya diya. Gujjattú sáf gorí hári giyé goi. E surotor mazé e januar íba loiyóre kurbani gorí faribó ki no faribó? Hóde no faribó. Zodi dat no háre, ene hógi óiye de, hógi óiye de, durottú sailé óde dat asé yían dahá za. Dat hógi óiye, en óde óile e surotor mazé e januar íba loi kurbani gorón ki? Jayes. Sair lombor mazé zaiyóre goru uggúattú suk uggúa han ói giyé goi. Hoódde han ói giyé goi de óile, guro íbar suk uggúa han óiye de íba, test goríyore saibó, suk gommore sibi dóri, zibá niki hana mikká óiye uá híbare ekká engori ker dibó ya. Suk híbar uzu uzu gorí kerore dibó, guro íbaye kerore háite zar ki no zar yían saibó, buzá zaibo de, háite zar de óile suk zibá han óiye íba gom asé, ekka ekka hom deké diri. Ódde kurbani gorón jaiz óibo. Zodi ebbe no deké de óile suke, hé ottór mazé hé januar íba loiyóre kurbani gorón ki no óibo, jaiz no óibo. Tóile e sairó mosala yían tó hub beca beci yad rakón dorkar. Fore zaiyóre arekkán mosala óilde, goru uggúa, yáto moic, yáto sóol, kurbani goríbolla óile kinní, zoba goríbolla féladdúa, féladdúa ottór mazé ekkán báñgi óiye. Tóile addár óiye, yáto suk uggúa mazé duk faiyé, suk uggúa han óiye. Hé ottór mazé hé januar íba loi kurbani gorí faribó ki no faribó? Hoódde ze januar uggúa tó age aib no accíl, félaibar cómot de aib foida óiye de óile, sukkan óiye goi, yáto théng ekkán báñgi óiye de óile, honó ocubida no óibo, íba loiyóre kurbani gorí faribó. Fotowaye Cámi, jild nombor 5, sófa nombor 207 or mazé mosala yían asé. Fotowaye Muhammadiya, jild nombor 26, sófa nombor 292 mazé yó mosala yían asé. Arekkán mosala óilde, manúic uggúaye goru uggúa kinné, ki goríbolla, kurbani goríbolla, fore zaiyóre íba ki ói giyói, biyaraimma ói giyói. Hotá fene de. Te tóile ehón biyaram ói giyói, endilla biyaram ói giyói, ziyánor duara íba zoba, íba kurbani gorí no fare de, endilla biyaram ói giyói. Te keén goríbo? Hoóde íbaye ar uggúa januar kiniyóre ki goríbo? Kurbani goríbo. Hé kimotor ar uggúa januar kiniyóre ki goríbo? Kurbani goríbo. Ki, yían óilde e misalor mazé dui lombor mosala. Hé fore zaiyóre arekkán mosala óilde, uggúa sóol zibáre aññí kurbani goríbolla kinní, yáto akiya goríbolla kinní, hé sóol uá boro óiye de cúoror dud háiyore. Ortát tóile cúoror dud háiyore íba boro óiye, boro ónor baade zettót mazé dud há félai diyé, kiyar fore kiyar há cúru goijjé de riya. Sóol uggúaye 6 mac fálla dud há de, ho mac há hoitó no farir. Dud hái baade 2 bosór fura, 1 bosór fura foijjonto íba ki háiye? Íba 1 bosór táke, 1 bosór abar tákile táko, 2 bosór abar tákile táko, yar baade kiyar háiye? Tóile ze, ehón sual óilde, ze cúor guaye, ze cúor guattún ze sóol uaye ki háiye? Dud háiye. Tóile hé sóol íba kurbani yáto akika gorí faribó ki no faribó? Hoóde yíanor juwab óilde, Fotowaye Alomgir jild lombor 6, sófa nombor 98 maddé leikké de, hoóde hé sóol íba loiyóre kurbani yó akika gorí faribó. Hoóde kiyá? Hoóde sóol íbaye dud háile yó, íba lamba muddot foijjonto zettót mazé kiyar háiye, ó cúoror ze niki dud háile híinor asór gaat mazé nái, gaattú hótom ói giyé goi. Hé hísafe lamba muddot, lamba cómot kiyar háiye hísafe, hoóde hé sóol íba loi ki gorí faribó, kurbani gorí faribó. Dui lombor mazé arekkán mosala óilde, uggúa sóol zibáye hoiyek motto kuñirottú dud háiye. Uggúa sóol zibáre aññí one kurbani goríbolla kinní, hoiyek motto kuñiror ki háiye? Kuñttittú dud háiye. Íba loi kurbani gorí faribó ki no faribó? Hoóde íba loiyóre kurbani gorí faribó. Hoiyek motto háiye de óileyo honó ocubida no óibo, kurbani gorí faribó. Tin lombor mazé zaiyóre, e misalor mazé sual óilde, fol guru moic ki kurbani gorí faribó ki no faribó? Híanor juwab óilde hoóde ó fol guru moic, ze fol guru moic sore, sore de óile, óde íba loi kurbani gorí faribó. Ar zodi íba endilla fol óiye, no dua sore, soitto no za, endilla fol óiye goi, en óde óile íba loi kurbani gorón ki nái? Jaiz nái. Ottó ene diya mosala yián leikké de Fotowaye Muhammadiya, jild lombor 26, sófa nombor 251 or maddé. Arekkán mosala óilde gusto hár mutaallek. Zodi aññí kurbani goijjí de óile ók, yáto akika goijjí de óile ók, kurbanir gusto nize yó háit faribó, ar zonoré yó hábait faribó. Éilla akika goijjé de óile yó nize yó háit faribó, ar zonoré yó ki gorit faribó, hábait faribó. Hotá ene diya? Etolla añáttu añár uore kurbani wajib óiye, aññí kurbani gorír, yáto kurbani wajib no, aññí ene ki hoó de sóabor dale kurbani gorír, etolla íbar gusto nize yó hái faribó, oinno maincóre yó hábait faribó, gusto górot rakí faribó, oinno maincóre dit faribó. Akikar gusto yó nize yó háit faribó, ar zonoré ki gorit faribó, hábait faribó.